Parlman stands dissolved, le 21 desam. Desam, o term de konstitision, lalwa siprem di pei, le parlman mor par limem. E sa pa kapav sanze sa. Bizin trwa kar, gouvernman pena trwa kar, erezman. Donk, se enn sitiasion pa normal ditou. Ke Pravind Jugnauth, Anerood Jugnauth, zot ale mem enn eleksion parsiel, alor ki le 21 desam, parliament stands dissolved. E mo panse nou tou konstate ki le mood dan le pei, e mwa mo'nn fer tat lepou dan sirkonskripsion nimero 7 osi, le mood dan le pei e dan sirkonskripsion nimero 7, se ki pa leleksion parsiel, eleksion zeneral deryer laport, enn eleksion parsiel, enn gaspiyaz de fon piblik, kre konfizion, li pa lozik ditou. E se sa le mood dan le pei, se sa le mood dan la sirkonskripsion nimero 7. E pou le MMM osi, pa kestion enn eleksion parsiel. Amwin ki pe badine, gouvernman pe badine avek bann kestion fondamantal. Li pa kestion enn eleksion parsiel alor ki parlman stands dissolved le 21 desam e ki